Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así aziya Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorálla ekkán breaking news aní baittá goríyore. Tóile añí ekkán dahá didde, añí aziya honó hotábattá no hoiyóm. Añárar hodún Rohingya bái ain bóin ain, hodún Rohingya koume ki hoódde añáttu hoi ekzone fusár loiyé. Añárar ARSA jomat íba nái bóle, mori giyói bóle, dái giyói bóle, hotá endilla hoiyé. Endilla kemottu hoiyé dé. Kemor gune Mogor, hás gorí beggún no, óbaye, onoráttu maf sai añí. Beggún no, cótor mazé 20, 30 family, 20 30 family, endilla ek fúça Arkanolla muhábbot nái de, ude hórat kahái zibon bór táite mone hoódde, endilla Rohingya ókkol Bangladecor kemot asé. Te acá gorí de onorá báiyain íine fúniba, uitaráttu fúna no foribó. Ziínottú niki dilor bútore hosora táki giyói nizor otonolla. Zetaráttu niki dilor bútore añára foror decór mazé yaba tabletor bebsá gorí gorí, ya añára foror decór mazé maincóre dhahaiti gorí gorí foror decór mazé táki zaiyum boi. Endilla zattú niki niyot asé, ítara aziyar message ín fúniba. Kiyólla? ARSA jomat ibáre honó din, honó hálotot Allah zodi toba no goille, honó din bondaye toba gorí no faribó. Yián lombor 1. 2 lomboror mazé, yián to 3 mac, 4 mac aní ARSA jomator honó uggúa nomainda kemor mazé nái de yíanolla bóli, zotok dhoilla mone hoó, eto dhoilla hórkot ókkol Bangladecor kemor mazé, muhajir kemor mazé bála bála maincóre gorér. Iín sóiyi sóiyi riport loiyóre báiyain de hoó, mogor no tulí de, sogóre hoó, sai tak, hanore hoó, fúni tak. Sobor goríyore nizam mari táki de, ikká de ikká ailor mazé saf no didi. Ta aziya onoráre ziyán niki fúnaiyum, iín ó dode añára Rohingya báiyain, añárar ó dode hókolla ham goríbolla, nizor decór mazé ham goríbolla, endilla niyot goríyore, yaba tabletor bebsá gorí, mane thiañr far banadde, hontara, ar thiañ loiyore, ítara ekkán ekkán sófoijja óibo deri. Sófoijja, sófoijja ekkán fiskol, ar haça bonduk ín, ezzone ekkán ekkán loiyóre, Bangladecor kemor mazé hon zagat óite hon zagat foijjonto hórkot ókkol gorédde, ar Bangladecor mazé ódode zeén bála manúic asé, eén hóraf focacon ókkol asé, ítarar loi miliyóre hondilla hórkot ókkol gorédde, onorá fottí ek báiyain de fúni. Ehón óite start. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí ida Abdul Hashim Mazi, Bollokor. Añár nam óilde Nur Hashim, Mazir nam óilde Dildar Mazi. Te añí ida Barmar Kuruhali. Añí Monnar group gorí, Monnar agede geramor mazé. Te Monna kintu mobile ota, alima tara, jobba tarare, sigainna tarare, hókum gore, añárare ara. Alimma tara, mojiya tara, ere lastattú maincóre attack goríyore mobile faile mobile loi fele, tiya faile tiya loi fele. Ere ítara zimmadar ere asé de mojiya, alimma, Yasinna duwa, ítara ine ara. Bikash sar uggwá asé, alimma, mojiya tara, ítar loi sutti gore, te ki diti foille, Sikanal tara yo sutti de police sar ítare. Ziba Sikanal tara asé, Sikanal tara de, maincóttu sulai fulai ore, mane Bikash sar uggwá asé, Bikash sar ore bisar dile public maincé, bisar iyan no gori, no gori. Bikash sar táke de balur marot, restaurant, te ere táke de Bikash sar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Nur Hashim, añí ida Barmar Kuruhali, táki de Difo Sibol logolot. Te hér mazir nam óilde Dildar Hosen. Añí Abul Hashim Mazir bái, añí man ki Monnar group gorí. Monna táke de geramot, Monna tara añárare hókum gore geramottú sai. Añárar gemor mazé asé de Sikon Ali, Abbas Shah, Mojiya, Alimma. Nakkuijja Yasinna, Boliyajja Yasinna, toi Jobba, Jobbaru. Iín Monnar gurufór, añára Bodda guruf. Monnaye hókum goré, añára iíne loi Ambagan bái tablet aní. Añára iín IM hospital dóri, motor, gas or office asé dé dur dóri, fiskolle gúri añára. Te añára rastattú gúrar mazé, maincór sek gorár mazé, mobáil faile mobáil loi feli, tiya faile tiya loi feli. Te maincé ítara mani ki Bikas sar hoóde balur maror, táke de ítare bisar dile, bisar ín no goré. Zibá Fikkara bazaror pablik moijjé, íba alimma mariyóre duur diyé. Onora acá gorí de fúni faijjó. Kiyólla iín hodin fúna foredde, hon jamaate. Añárar Munna sáb, añárar folana sáb, Nobison sáb, Inusa sáb, Ayub sáb sáb, beggún sáb de tolla, ekkena fúna foredde. Zedún jomaator añí nam hoiyí, ARSA jomaat uggúa baade beggún Bangladecor kemor mazé ki gorédde? Dhahaiti, sur, bormac, yaba tabletor bebsa, zedún niki oboido asé, edún beggún tará gorí, kún harami ze tará gorí. Bangladecor ziín niki munafek beiman hodin ódode asé, hókumotor bútore Hindur fuain, Bormar fuain, bála maincór fuain no. Hotá buijjó né? Bála maincór fuain de honodino gúc no háibo. Bála maincór fuain de honodin hóraf ham goittó no dibo. Ziín niki Hindu Bormar fuain ókkol asé, ódode ítarare loiyóre, ítarare átot loiyóre, hondilla hórkot ókkol, kún harami, zedún niki sur dhahaiti, zedún niki zena gorá foré, íin beggún tará goré. Taráre thiañ hábai tará gorá bad diya. Kiyá Allah honó dure no, Allaye honódin íin bordac no goríbo. E Rohingya koum ibá mozolum koum, ítarare tuáñra endilla rasta dahái diyóre, tuáñra ze niki zendilla zulum ókkol gorábor, ar zendilla ham ókkol gorábor, íin onorar íin Allah honódin no sóibo. Ó báiyain, Bangladecor kemor mazé onora muhajir óiye de ítarare nosurot goródde. Sófor óiye de ítarare nosurot goródde. Onora sófor goródde ítarare, zetarare nosurot gorór, ítarar nosurotor ekkán bodola faibolla, hácoror maçot suab faibolla, yiánor acá goríyo, kiyá nahókorore honódin bála maincóre endilla zai zulum no goríba buli acá gorír. Kiyólla e video ín fúniyóre onorattú hámaka lagibo de tolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziyar hóbor yián saiyóre fottí zon, fottí ek Rohingya seton óiba buli acá gorír, Arkanor zobinolla fottí zone hái mariba buli acá gorír.